dolongle pu nangsi longpo. Athe ladak duri pu alam abangke jasemet ke la tovar kevang ahin pen ajo. La bridge dak bonai pulo mane abangke ladak dolong bonai ajaga hoi mati di. Amatsi anuttin ta ninvet avelo dak, dokan chipri abang ta dolo amatsi la hem pini chipri lo jat lo amatsi halapu anung abang asapso la ok table bivong aphan an, ok table bivong aphan an hapu dolong ibon pusi mane hala dak an table bi damkokpo pu he kasapha kadokave ke hapu aling langroi tebok het amatsi hala daksi jotpo pu lo. Amat ajahak atum hala dak BJP along klemdun abangphu atum ta ajahak atum tang pulo ladak ta me bo non ako pusi nangpulo he. Amatsi la methang Karbi Heyan atum abangke lapulo lason nangpulo labang ning samolo. Amatsi kesung apot son nangpu thek pai ne alangtum aphan ta ne chorolo he. Sitame inut hala, Krishna Sharma pu abang vang pen dak baira gari pu-okok pen nephan direct vanglo. La itum, la arpong, kaparpong nang ma pu he. O ne pu lo amatsi yate thakibo napai pu nai pu la-anchot lo. Alam abangke. Amat ne ta thak thak ne amat, hobo pusi ne thakdun. Jata nening kekang pen ma he. Hobo pusi ne ta thakdun. Komantu lo nai pu? Ama, atumi dik malom lo. Nangli laso aphuthak kopi apot aphrang pen kopine, akhei lo kachelong lapuson lo? Neke badu pen ta chebhong cheuri ta lason abangphu ta kali, ne methang chepakhosto lo, ne methang choklem lo, cholo, ne methang damlo, jat akam klem do dam aling an ta ne methang klemvet dovet damvet neke. Badu pen ta chebhong cheuri ke lason ta ave, nening ta hanghe. Lapen isi manghu meme alam abangke ning duk alam abangke lapulo je Karbi dak, Karbi local chairman punon dak, commissioner lahai atum punon, lahai atum pen ta chingki phone, jat phone, lahai atum ta jat ta nangpupe. Ako ladak BJP keklemdun abangphu workers lahai atumsi abang ladak tame ke non ako puset le kosonsi alang le nephan vang pen ladak duri jari pu abangke le ta manghu duklo, lasi kopi athe pensi lagle lam sam pen kecheng pen nangpu asonte thangthe. Mane do ingtung ong adim ta mane dodedetji. Nonke lam kangtang pen nangpu pusi ne ta ning duklo laso abangke, lasi kethe keding atum ta lason abangke ne ahin pen abangke chokche ma pusi jongdam ingtung. Ningkan ko-an lo nangli dak? Ne dak abangke aphrang ke ne Miu Scholar Road si do, hadak ningkan isi hini bak dolo, aphrang hadak Beres pu do, Beres adokan haladak, Beres dokan pen chehoi noklo, mane haladak aphrang pu Kharso alongsi do, amat hadak dokan me chodet, ne choi piri me chopon-et kadokave amat, laso abangke risomar lang he. Amat dak adim khei no bonpo, mane ha boyar alu ta dolang. Dak ha boyar alu do pensi ladak dolong akung ne vanglo. Dak amalik pen chingki pame chethan pamesi, mane ne dak vanglo. Pining pen ningkan throksi bak dopo, ha ne risomar ako pensi laso akam abang choklem melo, badu pen ta chebhong churi ave. Ako customer atum punon aning ta neng sampikpik lapen bang ajat atum pusita chingki mesensen atum do, police pen kedanglok, ADC punon ya punon an ta mesensen, lahai atum ta phone punon ya punon chingki chethan ta mepikpik.